Na inicio di gobernacion di gabinete Mike Eman 2 a palabra cu mester yega na un presupuesto balansa pa aña 2017. Esaki ta traduci den un gasto fiho di 1.350 miyon florin durante e siguiente añanan di gobernacion. Cada minister a haya tarea pa reduci su gasto, di cual por menciona cu tin algun cu mester reduci te cu 14% di nan presupuesto. Esaki sigur no a cay den bon tera cerca hopi, cu a keda afecta pa e ahustacion cu tin cu tuma lugar. A acorda pa un austerisacion total di casi 100 miyon florin pa por cumpli cu e presupuesto. Esaki ta traduci naturalmente cu cada minister riba nan mes mester corta den nan gasto, locual a pone cu hopi hende no ta contento cu gobierno su decision. Den e proceso aki, pa por logra di yega na e gasto reduci aki, tin pasonan di austerisacion cu gobierno ta tuma y algun di nan no tin nada di haber cu algun di casonan cu na momentonan aki ta un tiki pa casualidad cu nan ta cay hunto y nan ta wordo acopla. Nos tin na e ministerio di Minister Eroskin di Finanzas y Douane tin un cantidad di persona cu ta envolvi den e proceso di intoetsen pa un programa anterior cu tin, y awor cu nan ta bay pa Asycuda na douane, por ehempel, y tambe na finanzas. E trabounan di intoetsen ey a termina y door di esey nan no a wordo prolonga. Mi a comprende cu cada hende a un carta cu na momentonan aki no tin intoetswerk ey, pero cu asina cu tin intoetswerk atrobe, cu e persona aki lo wordo yama pa por forma parti di e otro proyectonan di intoets cu tin. Hop, tin hopi hende, tin, si mi no ta era, un 30, 40 persona cu ta envolvi den diferente ministerio, na finanzas y na douane, den intoetswerknan aki y for di e ministerio ey, e momento cu nan a wordo notifica, a cay hunto rond di nos presupuesto y un a wordo acopla na otro. Hecho ta cu cada minister mester reduci nan presupuesto, como cu minister president su cartera ta asuntonan general, den su opinion, su gasto mas grandi ta su personal. E mandatario a opta pa pidi cooperacion di su personal, reduciendo salario entre 5 pa 8%. A scoge e maneho aki pa evita di manda hende cas y cumpli cu e reduccion total di 8% pa cartera di asuntonan general. Nos a scoge pa un direccion caminda cu no ta pidi un hende pa bay cas, pero nos a focus hopi ariba un sentido di solidaridad, tur persona trahando di AZ directamente cu minister, den diferente di departamentonan cu tin cu cay directamente cu e minister, pa nan cada un duna segun na entrada, si ta mas abou 5% te na 8%, y esey sigur sigur a acumula cu por crea espacio pa yega bo meta sin cu bo mester haci un apelacion pa hendenan pa bay cas. E ta keda un ehercicio duro, pero nos a pone meta. E prome periodo di gobernacion ta uno saca Aruba for di crisis, crea estabilidad, crea desaroyo economico, crea un fortificacion di poder di compra di nos hendenan. Den siguiente 4 aña nos ta bay continua e programa di bo bario, mehora e barionan, drecha henter pais su infrastructura, pero na mesun momento tambe e aspecto di finanzas publico. Pa e siguiente 4 aña nos yega na un balanced budget y esey ta rekeri un atencion di tur minister pa yuda pa alcansa e meta di 1.350 miyon florin di gasto cu nos a bisa cu nos mester alcansa. Naturalmente cu e topico aki a haya atencion politico, unda cu partido opositor di Staten ta cuestiona minister di Finanzas su bishita pa Hulanda y te hasta ta haci mencion di curatela. Minister president ta desmenti esaki. Na momento cu nos a asumi responsabilidad, nos a informa Hulanda di bia cu e acuerdo cu nos a firma bia pasa di 2% pa fianza, cu ta 4% bou di fianza total, cu ta algo cu nos kier papia cu Hulanda riba dje, pasobra e lo por baha e gastonan tambe di interes cu nos ta pagando. Esaki ta un tema importante cu nos tin cu informa Hulanda di con nos ta bayendo, sobre e condicionnan cu nan a pone e tempo ey pa e 2%. Ta importante pa Hulanda tambe ta na altura di tur e cambionan cu nos ta haciendo pa garantisa un balanced budget. Y ora cu Minister Plasterk tot akinan, nos a combini cu dentro di corto e Minister di Finanzas lo bay Hulanda pa duna un splicacion completo di con nos ke yega un balanced budget y kico ta e pasonan cu gobierno ta tumando y cu e speransa cu hunto cu Hulanda un cierto momento nos lo por yega na haya un refinanciamento di e debe di pais Aruba na un interes mucho mas abou. Francis Olognier pa ATV Canal 5. Corsou y Sint Maarten den nan status aparte, nan Rijkswet na parti di husticia, den area financiero tambe Hulanda tin algo di bisa. Aruba di otro banda ta para firme di no kier esaki. Minister di Finanzas, señor Juan David Yrausquin, conhuntamente cu señor Rick van der Ploeg, ta na Hulanda pa presenta e modelo con Aruba kier sania nos situacion financiero. Kier lanta un comision cu señor van der Ploeg na cabes, cual ta ex-staatssecretaris cu sigur no ta un desconoci pa Hulanda. Esaki lo ta un comision independiente cu ta tin e tarea pa controla e presupuesto y yega na un balanced budget pa 2017.